And now my heart's a blazing ruin. You say that you were only fooling. Don't walk away. Don't do me wrong. Don't leave me singing this torched song when I'm burning. Der Mord der Sekretärin. We will look into it. Yes, I'm aware that it's an election year. Keep a hold of your hat, Counselor. Now is not the time to lose your nerve. It would appear that someone has hocked a rose gold wedding ring and matching engagement ring. Sound familiar? Deirdre Muller. Press the pawnbroker and see what you can find out. The address is 348 South Main Street. The Muller case goes before the grand jury next week, and the DA does not want any egg on his face. Then get out to the railroad depot on Santa Fe Avenue. We have another poor unfortunate found this morning beside a railroad line. 40-year-old white woman. Right, Skipper. So, Finbar, los geht's. Dann können wir uns aussuchen, was wir zuerst machen. Deirdre Muller's ring. The Emperor may soon have to come to terms with the fact that he's wearing no clothes. What exactly did you get that book of riddles shoved up your ass, Phelps? Is that what your old man paid college tuition for? I've been in this job 20 years. I never fired anyone. Was? Er hat noch nie so... Was hat er gemacht? Ich hab's nicht verstanden. Irgendwas feiern. Gut. Mit was fangen wir an? Ich würde sagen, mit dem Pfandler, ja? Die Leiche ist ja tot und bleibt noch tot. Aber wir gehen erstmal auf die Spur. Anyone could pawn a ring. But if you take it along with all of the other indicators... Cole, Hugo Moeller was identified by the school's groundkeeper. He's our guy. Witnesses have fingered the wrong guy before. He ran, for God's sake. And he always maintained he was set up. Der Maler-Fall war der Fall, wo ich nicht den richtigen anschuldigen konnte. Ist das richtig? Boah, ey, wirklich. Diese Fahne. Pfandleier, 10:20 Uhr. Gold, chains and rings. We pay good money. Hallo? How can I help you, Ach, da ist er. Ich wollte gerade sagen. Detectives Phelps and Galloway, LAPD. You have a rose gold wedding and engagement ring? David Bremner. Am I gonna get something for this pledge? Gave that bum money, now you guys are gonna leave me short. How much did you give him? $50? Try another number. 20? Try 10. You feel lucky you're getting it. I have the rings right here. $10 sind nicht wenig. What's this mark here? Maker's mark. Usually traceable. That one came from Hartfield's Jewelry down on Broadway. Thanks for the tip. Mhm. Aber das sagt mir auch nur, wer den hergestellt hat. Und gekauft wird ihn ihr Ehemann haben oder so. Does this mark mean anything? Hallmark. Gives you an idea of the quality. 22 Karat. Aha. Okay, danke. What have you got on the guy who brought these in? Goes by the name of Percy B. Shelley. Gave an address. 15 Poland Street, London, Tulare County. Can you give us a description of the man who pawned these rings?
Not sure. Medium height, medium build, dark hair, I think. Sorry. He just had one of those forgettable faces. We'll be in touch, Mr. Bremner. Okay, nehmen wir die Ringe jetzt nicht mit? Lassen wir die einfach hier, oder wie? So, was machen wir als nächstes? Fahren wir erstmal zu dem Bremer. Okay, ich kann da gar nicht hinfahren. Verstehe. We have a problem. We could have the local troopers check out the Blair County address. The address is bogus. Kirk is having fun with us. The guy who's been sending the Dahlia letters is also the guy who pawned these rings. How do you figure that? Percy Bysshe Shelley wrote the poem that came with the Dahlia letter. The Dahlia letters are genuine. The man who killed Elizabeth Short may have also killed Deirdre Mullen. And how do we prove that, you know? Skipper ain't gonna like this one. We're gonna have to rely on this guy tripping up on his own vanity. KGPL to all units. Citizen reports man with a gun. Union and Nee, Rockwood da fahr ich Street. nicht hin. Union and Kannst du Rockwood vergessen. Street. Unit to handle code 2. Identify. Nee, nee. Könnt ihr vergessen, da fahr ich nicht hin. Oh, Junge. Mann, der Taxifahrer hat aber auch einfach nur grün und mir voll die Vorfahrt genommen. Nein, ich komme da gar nicht hin. Shit. Wie komme ich da hin? Entschuldigung. Achso, ist sogar doch noch richtig. Okay, wir probieren es mal hier hinten. Ja, das sieht doch schon besser aus. Und wir müssten da sein, oder? Ja, hier sind die Bahngleise. Muss doch irgendwo Polizei sein. Ach, hier drüben. Okay. You boys ready? Follow me. We should keep this development with the rings under our hat, Toasty. We're all on the same team, Rusty. Chain of command, Phelps. The skipper will decide who needs to know. Got it? Rangierbahnhof, 11:13 Uhr. Hard, isn't it? Yeah. I look after all the rail depots. What have you got? The Negro, Nelson Gaines, called it in. I came down here to make sure him and the other guy, Jameson, stuck around. Jameson found the body? Something like that. Guy makes me sick. We'll talk to the coroner. Keep an eye on both of them. Okay. Ganz kurz gedacht, dass das wieder derselbe ist. Wie beim... Ich glaube, es war der zweite Fall, ne? Mit dem Schweineblut. What have we got here? White female, approximately 40 years of age, lipstick smudges on the face, but no writing, at least nothing legible. A blunt force trauma to the temple, nose, and eye regions. Ligature marks point to the probable cause of death being strangulation. Any idea of the time of death? From her temperature, after midnight would be my guess. Aha, okay. Erwürgen. Ist ja mal was Neues. Smell? Very good. There is the usual evacuation smell, but it appears she's been living rough for quite some time. Very strong smell of alcohol. Well, the autopsy will tell, but I would assume that she was inebriated. Okay, obdachlos. Na gut, da hätten wir ja schon mal einen, der uns vielleicht helfen könnte, ne? Der Obdachlosen-Fürst aus der letzten... Was, die letzte? Vorletzte Folge? Ich habe auch schon wieder vergessen, wie er hieß. Oh, da fehlt ein Ring. Phelps, dreh die Hand um, danke. Another missing ring. Certainly seems I've been swabbing a lot of bare fingers recently. Can you be more exact about the time of death? No later than 2 a.m. The state the body was in, a 1 or 2 hour window is the best I can do. Okay, den Rest können wir auch nicht durchsuchen.
Was hat sie denn in ihrer Handtasche? Also erstmal Levines Liquor Store für Emily Summers. 2 große Koffer, kleiner Koffer, Schlafsack, Kissen, Fotorahmen, Haarbürste, Kegel, Statuette, Make-up, Kleidung. Was ist das? This is a chit for personal items, not booze. It's an angle worth investigating. Aha. Hat sie das abgegeben für Alkohol? Phelps? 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 Danke. Eine neue Bar. Menschsbar. Maybe someone at Mensch's will remember her. Okay, also die nächste Bar abgeklappert. Handtasche. Neuer Hinweis. Evelyn Summers, Keystone Film Company, Abteilung geschütztes Rechtsgut. Gültig bis 41. We could go over to the lot and see what they know about her. Ach so, sie That's war... gonna be difficult, Cole. Keystone Studio lot closed back in 41. Ah, okay, sie war mal Angestellte in einem, ja, Filmstudio und ein Brief. Aha. Ja, 2122 Street, David. Was heißt denn ST? Bridgeport, Connecticut. Also, liebe Evelyn, ich hoffe, wenn du diesen Brief erhältst, bist du in einem besseren Zustand als damals, als wir uns das letzte Mal sahen. Schlimme Worte sind damals gefallen. Du hattest zu viel getrunken und wir beide wissen, was du aus dir machst. Was das aus dir macht. Aber ich schreibe nicht, um dich zu ärgern und zu belehren. Ich schreibe, um mich zu entschuldigen. Mein Herz ist gebrochen, als ich sah, was aus meinem kleinen Mädchen geworden war und was sie sich selbst antut. Du machst mit dem Alkohol deinen Körper und deine Seele kaputt, Evelyn. Und das mit anzusehen, fällt mir schwerer, als du dir vorstellen kannst. Aber... Okay, aber nur der Allmächtige... Was? Liebe Evelyn... Aber nur der Allmächtige über uns hat das Recht, uns zu beurteilen und darum möchte ich dich um Vergebung bitten. Ich bin in deinem Namen mit dem Sanatorium hier in Connecticut in Verbindung getreten. Sie sagen, dass dein Zustand eine Krankheit ist, Evelyn, dass man sie behandeln kann. Du musst dich nur einweisen. It will not. Es wird nicht. Okay. Zweiter Teil fehlt also. Gucken, ob wir den nochmal irgendwo finden können. Okay, danke. So, was, um dich uns zu unterhalten? Ach so. Ja. Wen haben wir hier? Detective Phelps, LAPD homicide. John Ferdinand Jameson. We need you to answer some questions, John. If you don't mind, I prefer Ferdinand. Don't push your luck, knucklehead. What were you doing to the body, Ferdinand? Are you sure you won't be upset? Try me, Ferdinand. I was kissing her. What? It's not against the law. Shut up. There's no Take law your against beating it. like a man. Turn out your pockets, Ferdinand. Mhm. Oh, roter Lippenstift. Classic Carmine. Mhm. Okay. Is this yours, Ferdinand? No. I found it near her purse. I thought she could use some lipstick. Rusty, stop! Don't hit him. Boah, was ist denn das für ein creepy Guy? Oh, Manipulation von Beweisen. You went through her purse? It wasn't like she needed it. I took a look. Okay, ja, sieht sehr überzeugend aus. Did you take any money? Wasn't any to take. I found her lipstick and her matchbook over on the mat. Not much else. Okay. Fund der Leiche? You found the body? Yes, I did. I work here. I was coming off shift and headed home. Na, das ist ja wohl gelogen. Why didn't you report the body, Jameson? Do you know how this is gonna look to a jury? A jury? What gives? I could tell that she was dead. I came through here about midnight last night. She wasn't here then. Let me belt him again. You're under arrest, Jameson. We'll see how this plays out. Until then, you can think a little on how you'd like to be treated if you were found dead. I'm telling you, it's not illegal. Me and some friends of mine...
Clyde, you get this sack of shit into a cell. I'll deal with him later. Sure, Rusty. Oh Gott. Bin ja echt gespannt, was jetzt hier bei ihm rauskommt. Detective Phelps and Galloway, homicide. Can you tell me exactly what happened? We were shunting cars over to the main line when I saw this man here lying on top of this woman. The woman wasn't moving and seemed to be in a bad way. What time was this? About 7:30 this morning, sir. Thanks for your help. Have you given Patrolman Hart your details? I have, sir. Thank you. You can go now. Okay, also der war nicht wirklich aufschlussreich, der Typ. Können wir mal kurz hinten die Blutlache noch ankriegen? Nein, geh von der Leiche weg. Phelps. Ist ja fast wie der Typ, den ich gerade fest... Oder Rusty hat den ja festgenommen, nicht ich. Okay. Blood splatter on the carriage. She must have been struck while standing up. Tja, die Frage ist, finden wir hier noch mehr? Warte mal, wir können ja Intuitionen benutzen. Ah, okay, wir haben alle Hinweise. Schön. Dann nehmen wir mal das Telefon, was natürlich wieder genau in der Nähe vom Tatort ist. Welch ein Zufall. Phelps, Badge 1247. Cole Phelps, Badge 1247. Ah, Cole Phelps. How can I help, Detective? I need an address on Levine's Liquor. Closest store to the Santa Fe Avenue rail yard, if possible. Just a moment, Detective. Closest store would be the one at 939 South Hope Street. Thanks, ma'am. Achso, das war's schon. Gut. Was würdest du denn sagen, Rusty? I'm stumped. Ideas? I say we try the liquor store next. Liquor Get Store. a short dog for the car. Okay, Liquor Store next. Wenn Rusty es sagt, fahren wir doch dahin. Oh Gott, wie kam ich da jetzt hier runter? Mann, Alter, diese Wendekreise von den Autos damals. Ganz schlimm. Und jetzt liegt's. Kann das sein? Read that those goddamn Chinese want to sell the relief food that we're sending them? Yeah. Yeah, I read about that. These people are starving. They can't do that. Want to sell the food to fund the civil war against the communists. Really? Guess that's okay then. Armies can't fight without food. Spend all your money on weapons, but you still have to have the will to fight. Fortunately, the Reds will win in China. Watch your mouth. You know what you're saying? The people of this country overthrew the king. You think the Chinese will balk at an emperor? Oh mein Gott, entschuldigt bitte. Nine suspects to be taken into custody at the trolley station on Lucas Avenue. Stand by for further. Watch where you're driving, you maniac. Ja, Entschuldigung. Komm, erzähl weiter die Geschichte. Okay, ich glaube, ich habe Rusty ein bisschen eingeschüchtert durch den, naja, relativ heftigen Autounfall. Ach, diese Verkehrsteilnehmer hier in L.A. Ich könnte natürlich einfach meine Sirene anwerfen. Oh, Entschuldigung. Ja, keep L.A. safe, drive safely. Sollte ich vielleicht mich selber irgendwann mal dran halten. Ach, schade, Rusty erzählt gar nicht die Geschichte weiter. Beziehungsweise das Gespräch. Mann. Oh. Wahrzeichen entdeckt. Mit X kann ich quasi mir das angucken, okay. Boah, das ist der nächstgelegene Liquor Store? Also sie war ja obdachlos, sie kann doch nie im Leben dahin gelaufen sein, um dann zur Bahn zu kommen. Boah. Naja, gut, mal gucken. Jesus, Phelps! Entschuldigung. Mal gucken, was der Typ erzählt hier vom Liquor Store. Wo auch immer er wieder ist. Okay, schon vorbeigefahren. Levines Liquor Store, 12:04 Uhr. Ja, das ist viel zu weit weg. What can I do for you?
LAPD, Phelps and Galloway. We're making inquiries into the murder of Evelyn Summers. Evelyn? She's dead? You knew Evelyn Summers, Mr. Robbins. Yes, I knew Evelyn. I was a good friend of her ex-husband. She kept some of her stuff here. Can you show us, please? Sure. Come this way. Oh, vielleicht ist da der zweite Teil vom Brief. Dann sehen wir vielleicht, wer den geschrieben hat. Also, wahrscheinlich ihr Ex-Mann. You got some fine stock here, Mr. Robbins. You know, you let us take some for the road, this case might get solved a lot quicker. Ja. He's joking, Mr. Robbins. Ah, okay. Hier hat sie also ab und zu mal geschlafen. Okay. Sie und ihre Tochter? Ist das She Familie? wasn't always such a loner. Naja gut, sie war ja auch in der Filmbranche, ne? Also da ist es logisch, dass er da ein paar mehr Freunde hatte. Aristoteles Metaphysik. Evelyn was reading Aristotle? Evelyn wasn't stupid. The only stupid thing about her was her need to drink. Auch schön, dass Aristoteles She was Aristotle heißt. borrowing books from Grosvenor McCaffrey. Okay, was soll uns das sagen? Also ich weiß nicht, wer Grosvenor McCaffrey ist. So, hier ist nichts. Was ist das für eine Statue? What exactly did Evelyn work in the pictures? A few years ago. She worked in legal copyrights for music. Aha. Okay. Ist das ein Namensschild? Ja. I'm guessing Evelyn hadn't held down a job for quite some time before she was killed. Okay, Evelyn Summers. Ist das ein Bowling-Pin? Den kann man bestimmt aufschrauben. Oh, da war's. Rawlings Bowling Alley. Maybe Evelyn did something other than drink in her spare time. Rawlings. I know that place. Corner of 9th and Grand. A lot of cops bowl there on Tuesday nights. Warte mal, nimm mal das Ding nochmal in die Hand, bitte. Kann man den aufschrauben? Nee. Aha. Okay, mehr gibt's hier. Anscheinend nicht. Nee, lass das, Phelps. Gibt's hier noch Hinweise? Wir gucken mal ganz kurz. Aufgaben. Intuition. Nee, alles weg. Okay. Ja. Danke. Was sagst du, Rusty? Bowling oder? Any ideas? Question the owner. He must know something. Ach so, ja klar, wir sollten vielleicht mit dem erstmal reden. Das stimmt natürlich. Hallo? Kontakt mit Opfer. We're trying to account for Evelyn's movements yesterday. She came by in the morning. A social visit? To pick up some of her things? She had a couple of bucks and bought a quart of rye. Uff, okay. Any idea where the money came from? She didn't mention it, but she did say the booze was a present for a boy. She said they had been fighting and she had to make it up to him. Okay. Were you and Evelyn close, Mr. Robbins? Not many people will be sad she's gone. I'll be one of the few. Okay. We got the impression that Evelyn had been sleeping rough of late. It became difficult for me to have her staying here. Her mother was trying to get her back on the straight and narrow. She's old now. And to be honest, you have to have a good reason to want to get back on. Okay. Do you know a friend of Evelyn's by the name of McCaffrey? Not personally. We're struggling for leads, Robbins. Did she know McCaffrey? She idolized him. From what I gather, the feeling was far from mutual.
He seems to peddle a revolutionary stance, fixing the ills of society. You could see how it would appeal to down-and-outs like Evelyn. Thanks for your help, Mr. Robbins. No problem. Hey, I'd like to make arrangements for the funeral. You think I could get in touch with Evelyn's mother? Put in a call to the watch commander at Central Station, Mr. Robbins. He'll be trying to reach the next of kin. Thanks. Get the guy, huh? Evelyn never hurt anybody. Okay. Verstehe nicht, warum man nicht gleich die Wahrheit über diesen McCaffrey erzählt, aber pff, ja gut, okay. Haben wir ja dann relativ eindeutig rausfinden können. So, einsteigen. Gott, wir haben so viele Orte, glaube ich, jetzt. Ne, haben wir nicht. Mensch's Bar. Ja, wir versuchen erstmal da unser Glück. Warte mal, wir sind ja relativ nah an der oder relativ zentral in der Stadt. There is a Schauplatz eines Straßenverbrechens. Oh no. Ah, ist ja noch irgendwas von Interesse? Was haben wir hier? Ah, nee, komm, wir fahren zur Bowling-Dings. Okay, ist alles relativ nah, aber wir fahren erstmal zum Bowling. Weil das ist hier wirklich gleich um die Ecke. Ich sollte generell mehr über die Karte wahrscheinlich arbeiten, als einfach irgendwelche Sachen mir anzugucken. Also zumindest, wenn man wirklich mehr als einen Ort hat, den man besuchen kann. So, Bowling hier oder was? Bowling. Rawlings Bowlingbahn. 12:17 Uhr. Hello, Rusty. Two on your usual lane? I'm Detective Phelps. Homicide. You must be new. What's your shoe size? We're conducting an investigation, ma'am. Do you know the name Evelyn Summers? Sounds like I should. Oh, maybe it could be Jimmy's friend. Jimmy? James Tiernan. He's a pin setter. One day he introduced me to a lady after work. It stuck in my mind because she was much older, too old for him. Where can we find Jimmy, Florence? He'll be hopping around the lanes toward the back. Thanks, ma'am. Warum, go get him. Warum schreist du so? Oh, das ist er doch, oder nicht? This is a tasty burger. Aber der Typ ist der hier nicht gerade umsonst weggehauen. LAPD! Zeiger. Oh, Verfolgungsfahrt, super. There! Oh, schönes Auto. What are you waiting for? Get after him! We might go faster if we weren't carrying the extra weight. These are flashy cars to be parked outside a bowling alley. The lanes attract a fast-living individual with money to burn. Or a middle-aged individual with the need to feel virile. Keep it steady and I'll try to bust his tires. Und dann triff. Jetzt haben wir ihn doch. Clean this asshole off the road. Phelps, you gotta get me closer. Mann, er hat doch nur noch 3 Reifen. Another runner. At least we've got a suspect. Why do they always run? I'm sure we've got the wrong person in more than one of these homicides, but they always seem to land it. You know, your theories are not airtight by any means. Okay, ja. Hit it, Cole. Spit him out. Mann, das gibt's doch nicht. If this isn't the killer, we can at least get him for breakfast in danger. That's unless he runs into a wall and saves us all the trouble. So kann ich ihn denn nicht aufhalten. That, the end of that. About fucking time. Give it up, LAPD! Schön auch einen halben Park nebenbei zerstört. Naja.
Super. So, ich nehme natürlich weiter in den Wagen. Der ist gut. Gefällt mir. Dann bleibt ja nur noch... Nee, das nicht. Orte. Die Bar. Unterhaltet ihr euch wieder? Nö, ne? Nö, wird sie nicht unterhalten. Können wir ganz kurz auf die Karte gucken? Ob wir jetzt hier irgendwas in der Nähe haben? Ach so, okay. Das ist nicht wirklich viel weiter weg. Das ist immer noch in dem Karree hier. Oh, oh. Und die nächste wahrscheinlich schon wieder rechts und dann müssten wir fast da sein. Naja, gut. So eine halbe Querstraße nochmal links. So, wo ist er? Harrys? Ach, da das rote Ding. Okay. Drink, fellas. Phelps, Galloway, homicide. We need to ask you some questions concerning Evelyn Summers. I'm Walter Match. Evelyn Summers? What is it now? You knew Evelyn? As well as I wanted to know Evelyn. She's a pain in the ass, always coming in here, cadging drinks, never had any money. She was in just a couple of nights ago. Did she ever tell you where she was staying? I don't know. I think she was living rough. She had that kind of stunk about her. Who did she drink with? A bunch of these guys. Ask around. Ask around. Das ist ein einziger Typ nur hier. Hallo? What's your name? Grosvenor McCaffrey. Mind if I ask you some questions, Mr. McCaffrey? I'm just a starving writer, detective. What do you want to ask about? Evelyn Summers, and why she was found beaten and strangled in the rail depot on Santa Fe. Okay. I see your point. How well did you know her? I can't say that I knew her. It was more like I was aware of her. Oh Gott, was ist denn das für eine Schmalzlocke? Der hat auf jeden Fall richtig viel Dreck am Stecken. Do you have a criminal record, Mr. McCaffrey? Nothing serious. I've had a few skirmishes. Natürlich. Das glauben wir ihm mal überhaupt gar nicht. You want to save me some time, or do you want me to look up your file? Industrial disputes, strikes, workers' rights, that kind of thing. A regular fifth columnist. Nice to meet you, comrade. Okay. You say you barely knew Evelyn? Yes, that is correct. Das ist eine Lüge? You're lying, McCaffrey. You look down your nose at Evelyn, but you knew her, and you have some idea of what happened. I hope you're holding aces. I'm telling you again, I barely knew the woman. Aber... obere Hälfte des Briefs, Lippenstift, Buch. Why would you lend her your book on metaphysics if you only knew her in passing? It was more than that. A Renaissance man like yourself, lending his books to his acolytes. She hounded me about that goddamn book, and then she lifts it from my apartment and lies to my face that she didn't take it, as if she could even comprehend any of it. I saw her go into a hotel with Tiernan last night. They had booze in a paper bag. He's your man. Thank you for the information, Mr. McCaffrey. Wer ist denn dieser Tiernen? Kann ich ihn eigentlich auch befragen? Nee. Liegt hier eine Zeitung rum? Kick doch mal, was da hinten rumliegt. Eine Zeitung. Scheiße, die kann ich mir nicht angucken. Car 11K, Car 11 King, KGPL. 11K. You a friend of Evelyn Summers? Who's asking? Very cute. You know who's asking. I know my rights. You don't have any. Answer the question. Evelyn mooches for drinks. I don't have any time for that. Was that so hard? Keep writing me, copper. Gott, der hat überhaupt da nicht sehen, den alten Mann. Gibt's hier noch mehr? Also ich meine, ich habe ja wahrscheinlich genau den richtigen auch jetzt angesprochen. Wir können ja mal gucken. Intuition? Gibt's hier noch irgendwas? Nö, alles gut.
Ja, dann... Wer ist denn dieser Tiernen? Wir wurden auch angesprochen, glaube ich, ne? Hier 11K King. Ich hab's nicht so ganz verstanden. Haben wir denn noch Orte? Zentralrevier, okay. Okay, ist schon eingetragen. Gut, dann düsen wir mal schnell wieder zum Revier. Und gucken mal, dass wir... Ja, wahrscheinlich mit irgendeinem da reden. Wahrscheinlich mit dem Typen, den wir hier aus dem Auto gerade gezerrt haben. Achso, war das nicht der Jacob Tiernen? Der Bowling Boy Junge? Ich glaube ja, ne? Oh. Mann, wieso bleibst du denn genau in der Mitte stehen? Das war auch so sinnfrei gerade schon wieder. Naja. Gut, ich fahre ja auch nicht gerade besser, ne? Dann die nächste mal links. Oh. Entschuldigung. Oh, da sind wir ja sogar schon. Hervorragend abgebogen. Phelps. Sehr gut. Noch kurz im Gegenverkehr. Zentralrevier. 13:09 Uhr. Alter, die lösen die Fälle so schnell, die Jungs. Noch nicht mal 2 Stunden her. Hallo. The captain is downstairs with Ray Pinker and Carruthers. And Carruthers. Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to put him down in 1 round. Ah, Schnurrbart. Sehr guter Mann. Wo ist denn eigentlich mein Festgenommener? Hallo. Are you drunk, mister? Or are you just cracked? Warte, kann ich dem auf die Schnauze hauen? Ne. Glück gehabt. Wenn du das mit Rusty machst, der haut dir wirklich aufs Maul. Oh. What's this about, Captain? Ray and Mal have some concerns over the Henry and Muller cases, which I don't want aired outside of this room. The evidence is solid, Captain. I agree, Rusty. It's just that corpses keep piling up. Copycats. I've been banging the same drum. But the notes and the lipstick messages. Evelyn Summers, Cartel Classic Carmine. Each woman, same brand, same color. Teresa Terrelson didn't have a lipstick message. Technically, you're right, Rusty. She didn't have any lipstick. But she did have a message. We found it beneath her dress, scraped with a sharp stick. What did it say? You sure you want to know? Ray? As far as we can be sure, it said cunt BD. That's one way of looking at it. Looking at what? Cunt is all about access, Phelps. You're married, so yours is mortgaged. Some of us like to pay by installments. This guy doesn't like to pay at all. Why are you so angry, Mal? Because I just had to fire one of my assistants. He was a friend of Jameson's. God knows what he might have been up to. Captain, we have good leads in the Summers case, but it's up to you to decide how we proceed. Keep this under your hat for now. And to follow up on Evelyn Summers, I want daily reports. Okay, will stündlich Bericht. We got our orders. Back to the Summers case. Get an address for McCaffrey. He'll have blown the bar. I'll meet you outside. Was? Wieso sollten jetzt die Adresse von McCaffrey rausfinden? I'm thinking of moving up to a 45. Okay. Stop him with 1 round. Ich hätte jetzt eher den anderen Operator, mir mal angehört. KGPL. Putting you through now. Phelps, 1247. How can I help, Detective? I need an address for a Grosvenor McCaffrey. Grosvenor McCaffrey. Apartment 6, 126 Yale Street, between Ord and Alpine. Thanks. Okay, ganz kurz, was macht denn der Schnauzbart-Typ eigentlich? Der läuft einfach nur hin und her. Das wäre auch ein Job für mich. Ach Gott. Und er sitzt schon wieder gemütlich im Auto und wartet, dass sein Chauffeur auch einsteigt. Naja. Tun wir ihm mal den Gefallen. Let me pose a question. Depends. What's it got to do with? Morals. Would it bother you to put the wrong person away? Depends. On what? On whether anyone is... You're gonna kill us! Ja, Entschuldigung.
Sorry. Whether anyone except the poor son of a bitch in the slam ever found out. Okay, das war jetzt die ganze Unterhaltung. Also ich weiß nicht. Ich glaube, ich meine, klar, man kann natürlich auch einen Unschuldigen einfach mal in den Knast bringen. Aber das löst ja das Problem nicht. Weil, wie, ich glaube, der Captain schon gesagt hat, die Leichen werden ja nicht weniger, sondern eher mehr. So, welches Haus ist es? Ich sehe es nicht. Wahrscheinlich das hier, wa? Ah ja. Was? Jetzt ist es 16:36 Uhr? Da ist mir übrigens gerade ins Auto gefahren. Achso, stopp. Sorry. Zurück. Zurück. Geh zurück. Ja, mach die Tür meinetwegen auch noch auf. Egal. Apartment 6. McCaffrey is in Apartment 6. Okay. Wer wohnt hier noch so? Hartner. Parker. Ah, warum kann ich es nicht lesen? Apartment 6. Rooms 1, 2, 3, 4. Also müssen wir ins Hoch. Hurry up, Phelps. Und da 5 und 6. Und da ist der goldene Türknauf. Ja, wird nicht zu Hause sein. Doesn't look like anybody's home. Terrible shame. Means there's nobody to let us in. You want to do the honors, Phelps? Okay, ich weiß nicht, ob das legal ist, was wir hier gerade machen, aber anscheinend juckt's keinen. The Anatomy of Power. Oh, unwichtig. Okay. Ah, guck mal, der untere Teil des Briefs. Ich glaube, lange dauern, bis du geheilt bist und wieder nach Hause zu kommen. Ich habe deine Sachen in dein altes Zimmer gestellt und ein Schloss an der Tür angebracht, damit du deine Ruhe hast. Du kannst kommen und gehen, wann du willst. Ich werde mich um dich kümmern und du kannst wieder dein normales Leben zurückkehren. In dein normales Leben zurückkehren. Ich weiß, deine Adresse hat sich geändert. Ich kann also nicht sicher sein, dass der Brief dich erreicht. Aber ich bete darum, dass er es tut und dass du darüber nachdenkst, was ich gesagt habe. Ich liebe dich so sehr und bete jeden Abend, dass du in Sicherheit bist und vielleicht eines Tages an meine Tür klopfst und wir die Kluft zwischen uns schließen können. In Liebe und Verständnis deine Mutter, Augusta Summers. Torn from the letter we found beside the body. At the very least, I'd say it ties McCaffrey to the scene. Oh Gott. Ja, boah. Weiß ich nicht. Also ja, er hat die andere Hälfte vom Brief, aber das heißt ja nicht nur, weil... Oh, natürlich liegt wieder... Alter, das ist doch... Was ist denn das für eine Stadt? Schon wieder ein blutbeschmiertes Hemd. Und die Tatwaffe. Das ist viel zu einfach, das kann doch nicht sein. He said he was at home. He said he didn't know her. And we have the book. Let's see Carruthers argue his way out of this one. Is that you, Grosvenor? Who are you guys? What are you doing in here? We're from the LAPD, ma'am. Do you know where we might find McCaffrey? I'm his neighbor. Is he in trouble? Look, lady, we need to find him, and in a hurry. Are you gonna give me trouble? He has a pigeon coop up on the roof. He spends his mornings up there when he's been drinking. How do we get up there? Down the hall and up the stairs. Drunk and in command of a carrier pigeon. Was? Ich hab's tatsächlich nicht verstanden. A citation at least. Down the what und... Ich hab nicht verstanden, wie wir da hochkommen. Down the alley, up the stairs? Hallo. Ach, hier. Guck mal an. Roof Access. Hätten wir uns erst umgucken sollen? Oh Gott, der wird doch wegrennen. Grosvenor McCaffrey! Natürlich. Oh, Running on Mann. a hangover, McCaffrey? Sit down and we'll talk. I'll go get our wheels.
Jedes Mal laufen die Leute von uns weg. Ich glaube, auf Rusty muss ich diesmal nicht hoffen. Alter, der ist aber auch fix, der Typ. Haut er mir jetzt das Maul? Nee. Ich kann meine Waffe wieder nicht ziehen. You a runner, McCaffrey? Stay and fight the good fight. Ja, okay. Vielleicht 1-2 Zentimeter gewonnen. Be careful, he looks dangerous. He's dangerous. Mann, der Typ ist aber auch wirklich flink. Nein, der steckt jetzt nicht in das Auto da. Okay, jetzt habe ich ihn. LAPD. So, komm. Jawohl. McCaffrey, you're under arrest on suspicion of murdering Evelyn Summers. Sehr gut, Phelps. Sehr gut. We need to get downtown and wrap this thing up. It's got to be McCaffrey. Unless Tyranny set him up. You don't think that asshole Jameson did, do you? What's that Dahlia fuck? How do you know that McCaffrey didn't do the dogging? We have a list of over 200 suspects. His name was never on it. If you think the list is exhaustive, Rusty, who am I to argue? Listen, let's just work the case at hand, shall we? Then we can sit down and put all the puzzle pieces together at a later date. I'll hold you to that. Ach, ich glaube, wir stehen wieder vor der Entscheidung, wen wir von den beiden in den Knast bringen. Und ich bin mir mal wieder nicht sicher, wer es ist. Also ich glaube immer noch, dass in den meisten Fällen wir sowieso den Falschen haben und der Black Dahlia Mörder der Täter war. Aber gut, vielleicht lässt sich ja einer von den beiden drauf ein. Ich weiß aber tatsächlich nicht, wen ich beschuldigen würde. Wahrscheinlich kann ich eh wieder nur einen beschuldigen. You sure you can make it stick with one of these suspects, Jim? It's either McCaffrey or Tiernan, sir. I think Jameson is an aberration. All right. I'll deal with that degraded lunatic myself. He's got some fearful retribution coming. Tiernan isn't one, McCaffrey isn't two. I want a confession from one of them. Don't fail me, young Phelps. Ich hätte vielleicht erstmal die Wohnung von dem McCaffrey weiter angucken sollen. Oh Gott. Na gut, wir fangen erstmal hier an. Hallo. Why did you run, Tiernan? I was the last one to see Evelyn that night. I knew you would think it was me. Das ist absolut richtig. Can you describe your relationship with Evelyn? I barely knew Evelyn. Ach, das ist natürlich gelogen. Ach, jetzt müssen wir erstmal das Buch durchgehen. So, also. Wir haben Radmutterschlüssel mit Blut befleckt. Ich hätte mir den Rest angucken sollen in dieser Wohnung. So eine Scheiße. Opfer ist mit hier in der Mord in ein Hotelzimmer gegangen. So, dann also Lüge. Keep lying to me and I'll have you charged and in front of a grand jury before your feet touch the ground. How can you possibly prove Evelyn and I were more than friends? Kleiner Lügenbaron, du. So, Opfer zuletzt gesehen. McCaffrey gave you up, Tiernan. He says he saw you go into your hotel with Evelyn. I met Evelyn at the public library. We would read for a while and then go for a drink. Last night we went back to my hotel room and had some more to drink. I must have passed out. I woke up and she was gone. What time was this? Around midnight, maybe later. And there's no one who can confirm this? No, there isn't. I knew you wouldn't believe me. Oh, natürlich wacht er auch genau so um Mitternacht auf. Oh, das ist ja noch besser. Buch des Opfers gefunden. Verstehe ich nicht. Aristotle's Metaphysics, the book that belonged to McCaffrey. McCaffrey saw her looking at her once and laughed in her face. And you're saying Evelyn stole it? She wanted something of his. Okay, ich verstehe dieses Gesprächsthema gerade nicht, aber er scheint ja die Wahrheit zu sagen. You don't like McCaffrey, do you, Tiernan? He's full of the common man routine, but he props up a bar like the rest of us. Evelyn thought he was going to be a great novelist. He had nothing but vitriol for her. Ich habe nicht verstanden, um was es da überhaupt ging gerade.
You and Evelyn were drinking together last night, and she had no other place to stay. I don't know what happened last night. I don't remember. Das ist doch Quatsch. If you don't give me some reason to think differently about this, Tiernan, I'm gonna have to go to the DA. I drank half a bottle of scotch. I don't remember a goddamn thing. Mann, das ist ja wieder ein ganz krasses, gutes Verhör hier. Do you own a car, Tiernan? No, I don't. Have access to a lug wrench? No, we use a lot of them to clear jams in the pin setting machines. Coroner's report says that Evelyn was killed with a wrench. I think you did it and then planted the evidence at McCaffrey's apartment for us to find. We went to his apartment. McCaffrey was up on the roof. Evelyn stole the book. McCaffrey went crazy when he found out. He said he would put her out of her misery. He can be very cruel. Evelyn was missing a ring from her right hand. That's strange. She always wore it. Big black circular disc with a white E in the middle. It was made from an old typewriter key, a present from the prop department at her old movie studio. We're going to talk to McCaffrey. You need to think about what you've told us, Tiernan. You're not in the clear. What? Okay. Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to put him down. Oh Gott, ich hab jetzt schon wieder keine Ahnung. Das war jetzt nicht hilfreicher. You ready to answer some questions? You think I have all the answers? People who run from the police usually have something to hide. Touché, detective. Let's see where this takes us. Alibi für McCaffrey. Mal erstmal das Einfachere, also hoffentlich. We found the lug wrench that Evelyn was battered with in your apartment, and the note from her mother, and your blood-stained clothing. We have you cold, McCaffrey. You think if I could be bothered to murder Evelyn Summers, I would be stupid enough to leave the evidence in my apartment? Ja, das ist, ja, also ich glaub's ihm auch nicht. Aber wie kann ich das denn? Fehlender Ring, zerrissener Brief, Schnapskauf. Streit, ein Junge. Oh, guck mal. Opfer hat nach einem Streit Whisky für einen Jungen gekauft. Ah, okay, das könnte ich mal machen. Lüge? I don't believe you, Grosvenor. The evidence says that you killed her. You can prove that I wanted to kill Evelyn? Ah ja, okay, dann ist das wirklich das Letzte. Oh Gott, na ein Glück. Tiernan is prepared to testify that you threatened Evelyn's life in his presence. Self-preservation. That's understandable. Okay, I'll level with you. Tiernan killed Evelyn. He came to me for help. I listened to him, and he explained why he did it. Tiernan went to you for help. You expect me to buy that? That's how it went down. I told him he made a terrible mistake, but he would be throwing his life away if he went to the cops. I took his things and told him I would dispose of them. But you didn't. Speak to Tiernan. He'll give it up. What? Evelyn died sometime around midnight. Remind me, where were you? I was at home, writing. I'm working on a manuscript. Ja, okay, das ist natürlich auch eine absolute Lüge. Aber kann ich das beweisen? Opfer ist mit Tieren in der Mordnacht in ein Hotelzimmer gegangen. Ja gut, das war davor. Tienens Anschuldigung, McCaffrey. Ja, hier beschuldigt jeder jeden. Super. Schnapskauf. Ja, ich kann es nicht beweisen, aber natürlich anzweifeln. You're gonna need to do better if you don't want to swing for this. I was having a political meeting in my apartment. Cheese and crackers for the fifth columnist. Some of these people will corroborate your story. I won't give up names of party members. Good. Your funeral. Oh, das war das Falsche? Nein, das gibt's doch nicht.
Hör auf! I'm trying to imagine you with a personality. Oh, was ist da? Dieser Fall. Er macht mich schlimm. Krank im Kopf. Wen rufe ich denn jetzt an? Operator, give me dispatch. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need the jacket on a Grosvenor McCaffrey. Just a moment, Detective. McCaffrey was formerly under surveillance by the Red Squad. Convictions for petty theft. Dishonorable discharge from the Army during training at Syracuse. Assault on a local woman. Says he almost beat the woman to death. Thanks for your help. Okay, wir gehen nochmal zu ihm rein. I don't care. I don't go in for letting gangsters off scot-free. You were in the war? Yes, I was. Seeing the things that I saw. It changes a man. I came back here determined to change things. All I wanted was a pen and an opportunity to speak out. You told us before that you had only minor run-ins with the police. You didn't mention petty theft. I've never been in trouble for violence. That's the salient point here, isn't it? Ja, komm. Oh, Entschuldigung. Oh, falsch. Wir belügen ihn und konfrontieren ihn einfach direkt mit der Polizeiakte. You're lying, McCaffrey. You have a history of violence towards women. How do you turn a couple parking tickets and a petty theft misdemeanor into an assault charge? Okay, so, bla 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 bla. Polizeiakte von McCaffrey. Los, los, los. We know all about you and your dishonorable discharge. Beating some poor woman near to death in Syracuse. You've never been in combat, McCaffrey. Your whole life is a fraud. She was a goddamn peasant whore! She tried to steal from my wallet. I could have fought for this country. I could have... You beat her because she stole from you. Because she tried to outsmart you. The ignorant audacity of the bitch. What is a man supposed to do? Sit there and take it? How is a man supposed to call himself a man? And Evelyn Summers, a poor, drunken nobody, stole your book. And she got what was coming to her. Wenn ich ihn wieder nicht beschuldigen kann, nachdem ich mit dem anderen gesprochen habe, dann deinstalliere ich dieses Spiel und verbrenne meinen Computer. Das ist natürlich Quatsch, mache ich nicht, aber bin ich sauer. So, ich würde nur mal gerne wissen, was er zu der Anschuldigung sagt. You spoken to McCaffrey? I can go, it's all been cleared up? Not quite. We have one more question we need to ask, James. Then I think we will be done. Sure. Go ahead. Ereignisse vor dem Mord. So Evelyn passed out, and you walked out. What happened next? I woke up in the morning. Very hungover. Ja, I komm. thought Evelyn would have come back. Ja, komm, wir machen gleich die Konfrontation mit der harten, naja, mit der harten Lüge von dem anderen. I know you're lying, James. You went out looking for her. Tell me what really happened. I don't know what you're talking about. How can you say I wasn't in that hotel room? McCaffreys Anschuldigung. Mann, Alter, das dauert auch mit der Maus immer, ne? Zack. Tin hätte gestanden... Ja, wir machen das einfach. Passt nicht so ganz, aber vielleicht ist es ja richtig. You wound up at McCaffrey's. You were still incredibly drunk. You passed out on his floor. It's time to tell me what really happened. McCaffrey woke me up the next morning, and he showed me the lug wrench and the letter and the box, and he said I came in with him last night. He said that I killed Evelyn, and that it was all over the radio, and that he would protect me. And I don't know, Detective, for the life of me, I can't remember a goddamn thing. And I was angry with her. Really angry. I could have done it. Was it me? Nö, war's nicht. War der andere. Glaubt nicht, dass er das war. Der McCaffrey, der
ist halt einfach so ein dreister Huhu. Und ja, hat ihm das unterschieben wollen. Ich glaube, sein wahres Gesicht hat man dann am Ende gesehen. Kann ich ihn beschuldigen? Ja, danke. Grosvenor McCaffrey, I'm charging you with the murder of Evelyn Summers. She was a sad lady who never hurt anyone except herself. I hope God finds a way to forgive you. Congratulations, boys. You bagged the fine catch. Another red to boot. Grand. Now, I want you to put this business about a repeat offender out of your mind. This McCaffrey creature shows no remorse, and neither will the grand jury. You would have to walk a long mile to find a better candidate for an unmarked plot at a prison graveyard. The Studio Secretary Murder. Alle Hinweise gefunden. 3 Fragen waren verkehrt. 4 Sterne. Na gut, bei einem Fahrzeugschaden von $3.151. Das ist natürlich verständlich. Grosvenor McCaffrey kann mit dem Schreiben seiner Memoiren beginnen. In der Todeszelle. Sachschaden noch 183. Verletzung keine. Sehr gut. Ja, also gehe fest davon aus. Also außer es war jetzt... Nee, warte mal. Die hatte... Ja doch, die hatte auch diese roten Lippenstift dabei, aber die hatte keine Nachricht. Boah, ich weiß nicht. Ich bin immer noch gespannt, wie das ausgeht. Wer denn der Black Dahlia-Mörder nun wirklich ist und vor allen Dingen, wen er alles umgebracht hat von den Frauen, die wir bis jetzt gefunden haben. Also wie gesagt, bei einigen Fällen bin ich mir relativ sicher, dass die wir jetzt im Knast haben, das nicht waren. In dem Fall hier bin ich mir eigentlich sogar relativ sicher, dass es der McCaffrey war und nicht der Black Dahlia-Mörder. Naja, lassen wir uns überraschen, wie das Ganze hier in Los Angeles weitergeht.